Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Рӕзгӕ фӕлтӕры курдиат раргом кӕнын байгом телеконкурс «Дзырды дыккаг сезон». Сӕ архайд у ахсджиаг ӕмӕ вазыгджын. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц сабидӕтты хъомылгӕнджытӕ. Хъӕндзинӕдтӕ иуварс цӕуынц. Куыст цӕуы паукы бӕрзӕндыл бастдзинад сӕндидзын кӕныныл. Байгом телеконкурс «Дзырды дыккаг сезон». Проект хорз ахъаз кӕны мадӕлон ӕвзаг райтынг кӕнын ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры курдиат раргом кӕнынӕн. Йӕ байгом кӕныны церемонимӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Кӕронбӕттӕны та ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ барухс цымыдисон концертон программӕйӕ. Лӕджы нысан, сӕрибар ӕмӕ кад. Сӕ сӕрвӕлтау хъӕуы хӕцынӕн кард. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцыд поэзи ӕмӕ прозӕйы телеконкурс «Дзырды дыккаг сезон» байгомы цытджын церемони. Проект сорганизаци кодта паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Телепроект уадзынӕн финансон ӕххуыс бакодта президент Гаглойты Алан ӕмӕ йӕ автортӕ та сты Бестауты Юля ӕмӕ Мамиты Григорий. Конкурсы фыццаг сезоны ссис телеуынынады иууыл популярондӕр алӕвӕрд ӕмӕ йын стыр ӕнтыст уыд телеуынынадмӕ кӕсыты хсӕн. Церемони байгом кодтой проекты хайадисджыты къухдариуӕггӕнджытӕ Мамиты Григорий ӕмӕ Джиоты Оксана ӕмӕ бакастысты сӕхи фыст ӕмдзӕвгӕтӕ. Мады цӕссыг фыдӕлты хос фӕуыдзӕн, Мадӕн дӕ хъайтар ӕмӕ гӕнах, Мады Майрӕм ххуысгӕнӕг дӕ удӕн, Фынты дӕлзӕхх, ӕхс ӕмӕ гӕрах. Ирон фӕзыл куы нӕ симӕм ирон цин, Ирон хъӕбул куы нӕ сдзура мӕ мад. Ирон чиныгӕн бакӕсӕг куы нал уа, уӕд ницӕйаг мӕ додойаг нӕ цард. Мадзалы кадджын уазӕг ссис ӕхсӕнадон змӕлд Ирӕтты уӕлдӕр советы Мӕздӕджы хайады сӕрдар Гуцаты Фридон. Уый йӕ раныхасы банысан кодта мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ раразмӕ кӕнынӕн ахъаз чи кӕны, ахӕм проекттӕ уадзын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у, уый. Тынг рӕсугъд бӕрӕгбон кӕнут, тынг дзӕбӕх аивад. Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм хорздзинӕдтӕ куы цӕуы Ирыстоны, уӕд ирон ӕвзагӕн тас нӕ ӕвӕццӕгӕн. Айас бирӕ рӕсугъд адӕм ӕз рагӕй нал федтон, мӕн арфӕ кӕнын, Цӕгаты дӕр хъӕуы кӕнын, ӕвӕццӕгӕн. Иумиаг проект ӕнӕ Юлиан сӕры бын бирӕ уӕд, ахӕм хъуыдытӕ йӕм кӕй ис, сӕ адӕмы рагмӕ сӕ кӕй кӕны, уый хорз у. Мӕ иумиаг проект скӕна, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ хуыздӕр уыдзӕни, бирӕ рӕсугъд адӕм фембӕлдзысты, стӕй ацы гыццыл сывӕллӕттӕ кӕрӕдзи куыд бауарзой, кӕрӕдзи куыд базоной, кӕрӕдзийӕн аргъ куыд кӕной, ӕцӕгӕн ууыл дӕр кусын хъӕуы. Проект байгом кӕныны церемонийы хайад райстой фыццаг сезоны уӕлахиздзаутӕ Чилӕхсаты Азӕмӕт, Уанеты Валерия ӕмӕ Быценты Анастасия. Куыд фыццаг сезон, афтӕ ныр дӕр конкурс амонӕг уыдзӕн вокалон конкурс Азар-ы финалист Дзуццаты Тимур. Уый сыххӕст кодта зарӕг Алайнаг. Зарӕг сӕрмагондӕй фыст ӕрцыд конкурсы дыккаг сезон байгом кӕнынмӕ. Ныхӕсты автор у Мамиты Григорий, музыкӕ йӕм ныффыста Тыбылты Леонид. Поэзи ӕмӕ прозӕйы телеконкурс «Дзырды дыккаг сезон» байгом кӕныны цытджын церемонийы раныхас кодта конкурсы жюрийы ӕппынӕдзух уӕнг Кокойты Тарзан. Мадзалы хайад райстой адӕмон артисттӕ Бекъойты Вано ӕмӕ Хаситы Сослан, сгуыхт артист Гуцаты Нудар, зынгонд зарӕггӕнӕг Икъаты Ибрагим, горӕты администрацийы культурӕйы хайады цур хореографион ансамбль «Ирон». Республикӕйы къухдариуӕгад дарддӕр дӕр алыварсон ӕххуыс кӕндзӕн ирон ӕвзаджы райрӕзтӕн ахъаз чи кӕна, уыцы проекттӕ ӕххӕст кӕнынӕн, банысан кодта йӕ раныхасы нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг. Нӕй нын бар, цӕмӕй нӕ мадӕлон ӕвзаг ферох кӕнӕм. Алы фыссӕг дӕр ӕй ныффыста йе мзӕвгӕты. Шы наци се взагӕн нӕ кад кӕнынч, ӕмӕ размӕ нӕ кӕнынч, уышы нацийӕн сомбон нӕй. Ӕмӕ абон мӕнӕ ай ӕппӕт рӕсугъд сывӕллӕттӕ мах йеддӕмӕ ничи сахуыр кӕндженис. Ашы сывӕллӕттӕн мадӕлон ӕвзаг мах куыннӕ бацамонӕм, уӕд сын ӕй ничи бацамондзӕнис. Ӕмӕ афтӕ дӕр фӕзӕгъынц, шалы взаг дам зонай, хеуал хатт лӕг дӕ, хеуал адӕймаг дӕ. Фӕлӕ дӕ мадӕлон ӕвзаг куыннӕ зонай, уӕд шалвӕнды взаг дӕр зон. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын автортӕн дӕр, организатортӕн дӕр, сымахӕн иуылдӕр кӕй ӕрбацыдыстут ӕмӕ хосы ӕвзонг хъӕбулты фарсмӕ кӕй ӕрбалӕудыстут ӕмӕ сын афтӕ ныййарджытау хъарм ӕмзӕгъд иумӕ кӕй кӕнӕм, уый тыххӕй. Ахӕм проекттӕ хицауад дарддӕр дӕр поддержка кӕнджен, сӕ фарсмӕ лӕуджен, ӕмӕ алчидӕр хъуамӕ саразӕм, цӕмӕй нӕ мадӕлон ӕвзаг дӕр, не гъдау дӕр, нӕ кады мӕр, нӕ фарн дӕр фӕстӕмӕ сӕ бынӕтты сывӕрӕм. Паддзахадон телерадиокомпани «Ир»-ы директор Хъазиты Хатуна бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн ахӕм ӕххуысы тыххӕй. Стӕй фыццаг сезоны хайадисджытӕн, сахуыргӕнджытӕн ӕмӕ ныййарджытӕн мадӕлон ӕвзагмӕ ахӕм ахасты тыххӕй. Сӕрмагонд бузныг мӕ зӕгъын фӕнды нӕ республикӕйы президент Гаглойты Аланӕн. Уый лӕмбынӕг йӕ хъус дардта ацы проектмӕ, йӕ ныстуаны дӕр ӕй банысан кодта ӕмӕ абоны рӕсугъд мадзал дӕр уагъд цӕуы йӕ аудгӕ ахасты фӕрцы. Бузныг мӕ зӕгъын фӕнды, ацы проекты цыды рӕстӕджы дзырд бирӕ хӕлӕрттӕ ссардта. Стыр бузныг уын, нӕ фарсмӕ кӕй ралӕудыстут ӕмӕ ирон ӕвзаг сымахӕн ахӕм вазыгджын бынаты кӕй ис, уый тыххӕй. Ӕмӕ ма дыккаг сезоны хайадисджытӕ мӕнӕ фыццаг рӕнхъыл бадынц, ӕмӕ мӕ сымахӕн та фӕнды зӕгъын размӕ ирон ӕвзаджы фарн парахат кӕнынмӕ ӕнтыстытӕ уын уӕд уӕ дарддӕры архайды. Уый фӕстӕ иуыл рейтинггонддӕр проекты дыккӕгӕм сезоны хайадисджыты фӕхуыдтой сценӕмӕ, кӕцытӕ официалонӕй систы поэзи ӕмӕ прозӕйы телеконкурс «Дзырды» дыккаг сезоны хайадисджытӕ. Проект уагъд цӕудзӕн фыццӕгӕм октябрӕй фӕстӕмӕ. Тыбылты Эльвирӕ, Устаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Сӕ куысты сӕйраг нысан фидӕнаккаг фӕлтӕр схъомыл кӕнын. Сабидӕтты хъомылгӕнджытӕ абон нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон ӕмӕ сын загъдӕуыд бирӕ арфиаг ныхӕстӕ. Сӕ архайдӕн ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ ӕмӕ ӕнӕхъусдардӕй нӕ баззадысты ахуырады министрады рдыгӕй. Иукъорд кусӕджы ӕрцыд хорзӕхджын. Мах дӕр сын ӕнтысты фӕндиӕгтӕ хӕлар кӕнӕм нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕимӕ. Абон нӕ республикӕйы схорзӕхджын кодтой скъола-агъоммӕ ахуыры системӕйы кусджыты сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Ахуырад ӕмӕ зонады министр Лолаты Аслан бузныджы ныхӕстӕ загъта уыдонӕн ӕмӕ банысан кодта хъомылгӕнджыты куысты стыр нысаниуӕг. Иходдӕр ма фӕнды раарфӕ кӕнын нӕ зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ уӕ куыстӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рӕстӕг сӕрмадон фарнимӕ хӕссы. Уыцы фарны бирӕ хорздзинӕдтӕ ис. Нӕ кӕстӕртӕй райдайгӕ сӕрдамонды иумӕ нӕ ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыст хорз у. Мӕ куыстмӕ дӕр хъӕуы ссӕуын, сӕрды бонтӕ кӕнын, мызд исын, фӕлӕ уыимӕ иумӕ цыма фӕлхатт кӕнын. Кӕстӕртимӕ цы адӕм кусы, уыдон сты Хуыцауӕй хорзӕхджын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын у. Уыцы хорзӕхджын рӕгмӕ сӕ хаттӕй-хатт сӕугӕ дӕр не ркӕны, фӕлӕ мах ӕмбарӕм ӕмӕ зонӕм ӕмӕ ӕнкъарӕм, цы у уӕ куыст, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, схорзӕхджын кӕнынӕн бирӕ нӕ хъӕуы. Сӕттыныл хаттӕй-хатт уый дӕр ферох вӕййы. Ӕмӕ уӕ курӕг дӕн, махмӕ тынг ма мӕсты кӕнут, кӕд уӕ нӕ ӕрымысын байдӕм, уӕ куыст нӕм зыны, журын. Бонтӕ разӕй сты, хорзӕхтӕ дӕр сты разӕй. Хъомылгӕнӕг уӕвын у бӕрнон, зын ӕмӕ аргъ скӕнӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм куыст. Растдӕр скъолайы агъоммӕ ахуыры кар уӕвгӕйӕ сабитӕн ӕвӕрд ӕрцӕуы бындур сӕ удыгъӕдӕн, раргом вӕййы сӕ курдиат ӕмӕ размӕ цӕуын райдайы куыд гоймаг, афтӕ. Хъомылгӕнджыты профессионализм ӕмӕ куырыхондзинадимӕ баст у нӕ сывӕллӕтты дарддӕры хъомылады райрӕзт. Скъолайы агъоммӕ ахуыры къабазы кусджыты куыстӕн абон ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ. Дарддӕр дӕр дын ӕнтӕсдзинӕдтӕ суа. Сабидӕтты кусджытӕ сты ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцытыл ныййарджытӕ баууӕндынц сӕ царды иууыл сӕйрагдӕр сӕ сабиты. Абоны дун номыл хъуыстысты хъарм ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ. Уыдон дӕр сӕхи рады банысан кодтой, зӕгъгӕ, сараздзысты ӕппӕт дӕр, цӕмӕй хъомыл кӕной аккаг фӕлтӕртӕ. Сӕ куыстӕн сын ахӕм аргъ кӕй скодтой, та сӕ разӕнгард кӕны ноджы цӕсгомджындӕр куыстмӕ. Не хсӕн бады адӕймаг, кӕсы йӕ сӕрд, йӕ куыст, йӕ йӕ зӕрдӕ лӕвар кӕны кӕстӕртӕн, сабитӕн, ирон ӕвзагӕн. Зоя Александровна, Зоя Александровна ахуырады ӕмӕ зонады кусӕг у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ йӕ куыст бабаста с научной работой. Но мы как Министерство образования и науки не могли обойти, ну, сказать человек это неправильно. Данного, наверное, человека эпоху будет правильнее сказать, да, благодарственными словами и не могли ее не вспомнить. Зоя Александровна и ход термоден, стыр бузныг зӕгъын дӕ куыстӕн, дӕ архайдӕн. Ныхӕстӕ бирӕ сты, мӕ цӕстыгӕн ерын мӕ бон зӕгъын дӕр не суджини иуылдӕр. Стыр бузныг. Алкӕй номӕй дӕр арфӕгонд стыр бузныг. Нӕ редакци дӕр арфӕ кӕны скъолаагъоммӕ ахуыры системӕ ӕппӕт кусджытӕн. Нӕ зӕрдӕ сын зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ амонды иууыл сӕйрагдӕр та быхсынады фӕндиӕгтӕ. Коцты Зӕринӕ Гуызыдтаты Сӕрмӕт информацион рауагъд абон. Кӕд сывӕллӕттимӕ кусын адӕймагӕй домы стыр тых, уӕддӕр уыдон фӕсмон никуы фӕкодтой сӕ равзаргӕ профессийӕ. Сабидӕтты хъомылгӕнджытӕ ӕрвылрайсом дӕр райзӕрдийӕ цӕуынц сӕ куыстмӕ ӕмӕ сыл сывӕллӕттӕ дӕр цингӕнгӕ сымбӕлынц. Дменисы сабидонмӕ абон фӕуазӕг науӕдзхӕссӕг Биазырты Стеллӕ ӕмӕ бынаты раарфӕ кодта хъомылгӕнджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Фӕззӕг, зымӕг, уалдзӕг, сӕрд. Скъолайы агъоммӕ ахуырадон уагдӕтты ахуыры процесс у ахсджиаг хай ӕмӕ хъомылгӕнджытӕ ӕрвылбон дӕр кусынц рӕзгӕ фӕлтӕры алыварсон размӕцыдыл. Зӕгъӕм, Дменисы хъӕу сабидоны хистӕр къорды сывӕллӕттӕ абон ахуыр кодтой афӕдзы афонтӕ. Ацы хъуыддаджы сын ӕххуыс кодта сӕ хъомылгӕнӕг Кокойты Заринӕ. Цӕмӕй сывӕллӕтты бацымыдис кӕна, уый тыххӕй сын ахуыртӕ уагъта хъазты хуызы. Афтӕ кӕддӕриддӕр сывӕллӕттимӕ хъӕлдзӕгӕй ӕмӕ хъазгӕйӕ ауадзы йӕ урок. Цавӕр афӕдзы у сывӕллӕттӕ? Ӕмӕ куыд базыдтам, фӕззӕг кӕй ралӕууыдис, уый цавӕр ивындзинӕдтӕ ӕрцыдис ӕрдзы? Райдиан ахуыры педагогикӕ ӕмӕ методикӕйы факультет каст фӕуыны фӕстӕ Заринӕ ӕнӕдызӕрдыгӕй сфӕнд кодта сабидонмӕ кусынмӕ бацӕуын. Уый куыд зӕгъы, афтӕмӕй сывӕллӕттӕ цы ӕргом ӕмӕ ирд ӕнкъарӕнтӕ лӕвар кӕнынц, уыдонӕн абарӕн ницӕимӕ ис. Тынг уӕззау куыст у, уый тыххӕй мӕ цӕуӕм сывӕллӕтты бӕрны, алы сывӕллоны бӕрны дӕр цӕуы хъомылгӕнӕг. Уый фӕстӕ семӕ стӕм, семӕ стӕм куыд сӕ дыккагмӕ афтӕ, семӕ архайӕм, семӕ хъазӕм, хӕрын сын кӕнӕм, амонӕм сын, нӕ бон куыд у, нӕ бон цы у, нӕ зонындзинӕдтӕ сын лӕвар кӕнӕм. Кокойты Зӕринӕ йӕ куыстыл ахӕм иузӕрдион у, ӕмӕ ацы хъуыддаг бандавы сывӕллӕтты зӕрдӕйы равгыл дӕр йӕ алы ныхас ӕмӕ змӕлды дӕр, ӕнкъардӕуы уарзт алкӕцы сывӕллонмӕ дӕр. Ӕндӕрхуызон уа, уымӕн гӕнӕн дӕр нӕй, афтӕ куыннӕ уа, уӕд сабидоны цӕмӕн кусыс, зӕгъы хъомылгӕнӕг. Семӕ кусын, семӕ архайын. Фӕстӕмӕ адӕймаг аздӕхын байдауы йӕхи детствомӕ. Сывӕллӕтты курдиат ӕмӕ сфӕлдыстадон фадӕттӕ раргом кӕнын, аивадыл сӕ цайдагъ кӕнын ацы хъуыддаджы сывӕллӕттӕн ӕххуыс кӕны музыкӕйы ахуыргӕнӕг Икъаты Ануси. Уый йӕхӕдӕг дӕр уарзы зарын, кафын ӕмӕ фӕндырыл цӕгъдын, иуыл фылдӕр та уарзы сывӕллӕтты. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уымӕн йӕ куыст хӕссы ӕхцондзинад, уымӕн ӕмӕ алы райсом дӕр фӕцӕуы йӕ уарзон куыстмӕ сабитӕм, кӕцытӕ йын систы хи хъӕбулты хуызӕн. Тынг уарзын мӕ профессия. Стӕй уарзын сывӕллӕтты тынг. Выходныйтӕ куы вӕййӕт хӕдзармӕ вӕййы тынг скучно. Мӕ уарзын сывӕллӕтты, ис нӕм дзӕбӕх сывӕллӕттӕ, ӕвзыгъд сывӕллӕттӕ. Хъӕуы мӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕ сты тынг дзӕбӕх. Ӕмӕ сын цы мбарын кӕнын, уый мӕ тынг ӕмбарын сывӕллӕттӕ. Уарзынц кафынырдӕм дӕр сывӕллӕттӕй, зарынырдӕм дӕр. Вообще ӕвзӕры кой нӕм нӕй. Афтӕ нӕ зӕгъдзӕн, мӕнӕ мӕ куысты тыхсын нӕ мӕ ӕмбарынц нормально. Хуыцауӕй зӕгъӕд, мӕнӕн афтӕ ӕвзыгъд сывӕллӕттӕ цӕд садикӕй, мӕнӕн стыр ахуыртӕ сырӕзтой, уый амонд Хуыцау радта. Ӕввахс рӕстӕджы сабидоны банысан кӕндзысты ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бон. Ам цы программӕ цӕттӕ кӕнынц, уым хайад исынц иууыл чысылдӕр сабитӕ дӕр. Кӕд уыдоныл дыгай-ӕртыгай азты йеддӕмӕ нӕ цӕуы, уӕддӕр ӕдӕрсгӕ дзурынц ӕмдзӕвгӕтӕ, кафынц ӕмӕ зарынц. Ацы хъуыддаг у хъомылгӕнджыты стыр куысты фӕрцы. Сабидоны хъомылгӕнӕг у ахсджиаг ӕмӕ бӕрнон професси, кӕцы домы ӕппӕт тыхтӕй кусын. Сывӕллоны амондджын сабидуг баст у сабидоны хъомылгӕнӕгимӕ дӕр. Уымӕ гӕсгӕ ацы профессийы сӕйрагдӕр у куыстуарзондзинад ӕмӕ ма сабиты ӕргом уарзтӕй уарзын. Дменисы сабидоны кусджытӕ ӕрмӕст хорз хъомылгӕнджытӕ не сты, фӕлӕ ма сты ӕдӕппӕтмӕ дӕр арӕхстджын адӕймӕгтӕ. Ацы хъуыддаг мах бамбӕрстам, сабидоны коридорты цы ӕвӕрд предметтӕ федтам, уыдонмӕ кӕсгӕйӕ. Уыдон се ппӕт дӕр сты ахуыргӕнджытӕн сӕхи къухтӕй арӕзт. Аив ӕмӕ рӕсугъд арӕзт у сабидоны кӕрт дӕр. Йӕ хӕрзарӕзтадыл бакуыстой хъомылгӕнджытӕ сӕхӕдӕг дӕр. Иу ныхасӕй, сабидоны хъомылгӕнджытӕ се ппӕт дӕр сты аудӕг ӕмӕ сӕ куыстыл иузӕрдион, кӕцытӕ сабитӕн свӕййынц дыккаг ныййарджыты хуызӕн. Биазырты Стелла Куыдзейты Азӕмӕт Къудуты Лали информацион рауагъд абон. Ӕввахс рӕстӕджы сындидзӕн бастдзинад паука бӕрзӕндыл телевышкӕ хӕлд кӕй уыд, уый тыхстдзинад ӕвзарын кодта ӕмбӕстӕгтӕн. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй специалисттӕ фадатмӕ гӕсгӕ аиуварс кӕндзысты ӕппӕт хъӕндзинӕдтӕ ӕмӕ нӕ телеуынынады эфиртӕ дӕр цӕудзысты гъӕдджындӕр ӕмӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ. Телекоммуникацион системӕйы специалисттӕ ӕрывнӕлдтой паука бӕрзонды цымӕсыгуатомӕ телевышкӕлӕ уый зӕронд хӕйттӕ ивынмӕ. Ацы ифтонгад фехӕлд цалдӕр мӕйы размӕ ӕмӕ абон бастдзинады кусджытӕ ӕрывнӕлдтой сӕ раивынмӕ. Телекоммуникацион инфраструктурӕйы паук у ахсджиаг хай ӕмӕ йын ис стыр нысаниуӕг теле ӕмӕ радио алӕвӕрдты станцӕты сигнал адӕттыны хъуыддаджы. Цалдӕр мӕйы размӕ нын кӕсӕбордвонӕй басыгъди саудун ссыдысты арӕзт ӕрластой цӕмӕ цӕрнива. Изӕрмӕ хъуамӕ ӕрцӕуой ивд, мӕ уже каналтӕ дӕр скусдзысты куыд куыстой, афтӕ. Мӕ кӕмӕн нӕ куы саудун, та хъуамӕ сӕ телевизортӕ поиск лауазой, нӕ каналтӕ ӕрцахсой, мӕ сын скусдзысты. Специалистты архайынц сӕвзӕргӕ хъӕндзинӕдтӕ аиуварс кӕныныл, цӕмӕй телевышкӕйӕ куыст сног кӕна, куыд гӕнӕн ис, афтӕ тагъддӕр. Техникты ныхӕстӕм гӕсгӕ сигнал адӕттыны мӕгуырау гъӕд баст у ифтонгад кӕй фехӕлд, уыимӕ. Ныр уый раивдзысты ӕмӕ та нӕ телемӕкӕсджытӕ ӕдыхстӕй кӕсдзысты сӕ уарзон программӕтӕ. Гобозтагондӕ Гӕззаты Лена, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Ӕдӕппӕт сӕйраг призыл тох кодтой 10 командӕйы. Бежанты Зелимы номарӕн турниры футболӕй спортсментӕ равдыстой хорз цӕттӕдзинад ӕмӕ хъазт рауад цымыдисон. Спортивон амонды цы командӕтӕм бахудт, уыдонӕн сӕрмагондӕй раарфӕ кодта ӕмӕ сын дарддӕр ӕнтыст фӕндиӕгтӕ загъта нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадз. Кӕронмӕ бахӕццӕ физикон культурӕйы сгуыхт кусӕг Бежанты Зелимы номарӕн турнир футболӕй. Ерыстӕ уагъд ӕрцыдысты ныр фӕндзӕм хатт ӕмӕ сӕ хайад райстой республикӕйы скъолаты командӕтӕ. Ӕдӕппӕт сӕйраг призыл тох кодтой 10 командӕ. Нӕхъӕр республикӕйы ӕмвӕзадыл сауӕймаджы йӕ зонын чи уӕлдӕр ма сӕхи дӕр босӕттӕ кӕнын байдой. Зонын баххуыс уыди. Куыд гӕнӕн уыди, афтӕ иууылдӕр сӕ сӕрмӕмытӕ бирӕ бузныг мӕ зӕгъын фӕнды, нӕ форсмӕ чидӕриддӕр ӕрбалӕууыди, аудонӕн иууылдӕр. Не мзӕххон Куымӕридтотӕй Ботос сӕры Сочойы. Зелимӕн йӕхиимӕ дӕр хорз зонгӕ уыди, йе мгор уыди, мӕн ын баххуыс кодта. Национ бонгы хистӕр Джиоты Жоно дӕр нын баххуыс кодта, мӕн ын баххуыс кӕнын байдой, кӕддӕриддӕр ӕм нӕ къух бадарын байдой, ӕмӕ алы ма сын стыр бузныг. Зелимӕн йӕ ученик Хореботы Сослан мӕнӕ фыццаг бынӕттӕн командон пъристӕр хаста, йӕ сӕрӕн бирӕ уымӕн дӕр бузныг. Спортуарзджытӕ федтой бирӕ цымыдисон хъӕзтытӕ. Уӕлдай рахицӕн кӕнын хъӕуы финалон хъазт, цыран фембӕлдысты фыццӕгӕм ӕмӕ 12-ӕм скъолаты командӕтӕ. Хъазт рауад тынг ӕндыгъд. Сӕйраг рӕстӕг фӕцис ӕмдыхӕй ӕртӕ хыгъдӕй, ӕмӕ уӕлахиздзау сбӕрӕг кӕныны тыххӕй футболистты бахъуыд пенальттӕ цӕвын. Ау спортивон амонд бахудт фыццӕгӕм скъолайы хъазджытӕм ӕмӕ систы ерысты уӕлахиздзаутӕ. 12-ӕм скъола та бацахста дыккаг бынат. Ӕртыккаг бынат та бацахстой фӕндзӕм скъолайы ахуырдзаутӕ. Йӕ Очень рада тому, что мои ученики, школа первой команды, приняли участие в этом уже ставший традиционный вот, футбольный турнир в честь Бежанова Зелимхана Михайловича. И мы, знаете, обязаны в этом турнире принимать участие, потому что внуки Бежанова закончили нашу школу. Сегодня они продолжают учебу на 5 курсе Алана Бежанова в медакадемии. И Владик Бежанов тоже на 2 курсе военной академии. Уӕлахиздзауты схорзӕхт кӕныны церемонийы ерысты хайадисджытӕн раарфӕ кодтой Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Тедеты Альберт, фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Хубежты Руслан, Хуссар Ирыстоны сгуыхт тренер Тедеты Владимир, футболы федерацийы президент Пухаты Владимир, Бежанты Зелимы фырт Уацамонгӕйы ордены кавалер Бежанты Алан. Сӕрмагондӕй турнирмӕ ӕрцыд делегаци Лабӕ. Хорз тынг турнир у. Ӕрбацыдыстӕм мӕнӕ Зелимы Михалчимӕ турнир скодтой. Йӕ фыд Алан не мбалы не рдхорд у, стӕй арӕзта йӕ ном. Мӕнӕн, ну, ӕрбакӕнӕм фӕдзырдтой, загъта турнир кӕнӕм мӕ фыды номыл. Мӕ хъуыдыйӕ абадтыстӕм ӕмӕ не фсымӕртӕм, не мбӕлттӕм ссӕуӕм, бакӕсӕм, фӕсивӕд куыд сты, уарзынц. Бежанты Зелим республикӕйы уӕззау рӕстӕджыты нӕ ныууагъта йӕ уарзон куыст ӕмӕ йӕ фӕрцы районы фӕсивӕдӕн фадат уыд спортӕй архайын. Зелим уыди алыхуызон спортсмен. Мӕнӕ куыд зӕгъын, сторон не развитый лӕппу уыди, ӕмӕ алы спортмӕ дӕр уыди тынг ӕвзӕр. Футбол дӕр тынг хорз хъазыдис, волейбол дӕр тынг хорз хъазыд, баскетбол дӕр тынг хорз хъазыд, лижаты спортӕй дӕр тынг заниматься кодта. Ӕмӕ мастер спорта та уыди уӕззау атлетикӕйӕ, уымӕ ахуыр кодта. Мӕ код адӕймаг уымӕн, ӕвӕццӕгӕн, мӕ бон дӕр ӕмбал нӕй. Адӕймагмӕ цыдӕр вӕййӕм минус, минлӕг, фӕлӕ Зелиммӕ нӕ уыди. Турниры ма фӕбӕрӕг сты хуыздӕр хъазджытӕ. Арӕхстджындӕр къулдуаргӕсы приз райста Тедеты Давид. Хуыздӕр хъахъхъӕнӕгыл ӕмӕ ӕрдӕгхъахъхъӕнӕгыл нымад ӕрцыдысты Мӕргъиты Дмитрий ӕмӕ Гаглойты Арсен. Хуыздӕр размӕбырсӕгыл Тедеты Владислав. Иууыл фылдӕр пуртитӕ та бакъуырдта ӕмӕ хуыздӕр бомбардир ссис Хъуылымбегты Феликс. Хуриты Батрадз Чехойты Альдина информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм доныстӕм сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон ӕртӕ ӕхсӕв 13 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын ӕхсӕвы 8 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын иу ӕхсӕвы 9 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын иу ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл народон фембӕлдмӕ.